Sslam ɛlikum, axir fell-awen. Aql-aɣ di tmurt n lebḥer. Dagi, d acu i nesɛa ɣer lǧiha-agi n lebḥer? Ur nesɛi ara agris. I ccetwa, lḥamu telha, yeɛni d talemmast. Ur d-nettṣubb ara ar 0 degré akken tettili deg idurar. Annect-agi isemmeḥ i yifellaḥen i wakken ad xeddmen lḥaǧa d tamenzut. Ifellaḥen uɣur d-ɛeddaɣ ass-agi di meɣres, ufiɣ-ten-id ẓẓan ṭumaṭic ccher ar deffir. Ṭumaṭic nekkni nessen-itt belli d imɣi neɣ d yelli-s unebdu, tḥemmel lḥamu. Umeɛna ayɣer i xeddmen akkagi? Xeddmen ayen akka i d-nettwali zdat-neɣ d la serre. Xeddmen-d anebdu daxel uxxam-agi n plastik. Ad nekcem ar dagi wakken ad nwali amek tteẓẓun ṭumaṭic. Tura mi d-wwḍeɣ déjà ar daxel-agi, ma dihenna attan 18 degrés, daxel-agi attay tuli ar kra n 25 dagi kan. Wanag mi ara kecmeɣ akkin, ad tt-naf tewweḍ 30 degrés d lḥamu. As-d ar dagi ad nwali s lqerb ṭumaṭic. Ad d-neṭṭef akkagi abɛaḍ n ṭṭjur-agi n ṭumaṭic, ṭṭejra tamecṭuḥt. Ṭumaṭic wigi mi d ifellaḥen yessnen, dɣa d aweṣṣi ara d-nefk i wid ixeddmen lebḥayer. Ad tt-nṛebbi kan ɣef yiwet n lǧedra. Ma ad d-iruḥ akkagi yemɣi s wadda, wagi ad t-kksen. Tettuɣal d ṭṭejra n ṭumaṭic i yettawḍen alamma 2 lmitrat, am akka i d-nettwali lxiḍ-agi. Ṭumaṭic-agi tɛedda ciṭuḥ ccher. D acu i xeddmen imi sen-d-teffeɣ ṭumaṭic yelhan? Tamezwarut kerzen s telqay iɛeddan 30 isuntimen. Tagi d ccerṭ amezwaru. Ccerṭ wis sin, seččayen lqaɛa-nsen. Ad nɛeddi ar dagi. Tagi d tafellaḥt n lweqt-agi. Sexdamen ayen imi qqaren les engrais. Ha-t-ay l'engrais. As-d kan ar les numéros-agi ad d-banen. Wagi imi qqaren 15 15 15. Wigi d iɛeqqaren i yesɛa l'engrais-agi. Ha-t-ay l'engrais. Iɛeqqaren n l'azote d la potasse akked lfusfur. Ha-t-ay dɣa dagi s les détails fkan-d acḥal yesɛa. Wigi tetteḥwiǧ-iten ṭumaṭic i wakken ad tgerrez. Tamezwarut xeddmen-as ar uḍref, mi ara tteẓẓun ad xemmen akkagi. Asmi ara timɣur, ad d-ɣzen targa-s-yagi anda xeddmen atiyu n lgoutte à goutte. Wagi d atiyu afessas yeflan, ttɛeddayen-d waman ad ttqiṭṭiren dagi, akkagi ur ttḍeyyiɛen ara aman. Umbeɛd teqqim-d ar utbaɛ, ar ufras n ṭumaṭic. Ma d-nwali ayen yeɛnan ajeǧǧig, ṭumaṭic mačči am ṭṭejra nniḍen neɣ lfakya i d-ittaken nnig twerqet swaswa, walakin tettak-d agazu ujeǧǧig gar snat twerqtin i yettemyistetbaɛen. Umbeɛd ma d-iruḥ yemɣi dagi nnig lǧedra, ttekksen-t. Tura ad d-nwali abɛaḍ akka dagi, atah imɣi-agi ur s-ttaǧǧan ad yimɣur, ad t-kksen i wakken daymen lǧedra-agi ara yuzuren, wa tt-tabaɛen kan akkenni afsawen. Ṭumaṭic tesɛu les étages ujeǧǧig d les étages n ṭumaṭic. Asmi ara kksen ṭumaṭic-agi n wadda, iferr-agi n wadda diɣen ad t-kksen. Kan akken ad d-tewjad, nutni ad ttekksen iferr alamma tewweḍ afsawen. Wigi d kra iwellihen i d-nefka ɣef ṭumaṭic. Ncallah ad stenfɛen ifellaḥen i wakken xas d lebḥayer n wexxam d timecṭuḥin ad d-ssufuɣen ayen yelhan. S lwidan-agi n ṭumaṭic i d-tettwalim zdat-wen, ad ken-neǧǧ di lehna, ar timlilit-nni ncallah, fi laman.